Mae gei cora gan Ramsey. Yn fe lithrodd Elliot Evans wrth i orioli hi. Ond mae'r Met i dŵn y bel yn ôl. Lewis Rhys i mewn i'r cwrs Cosby. Croesiad Rhys! A Caerdydd Chris Baker oddi ar y postyn. Wel, di capten Met Caerdydd ddim yn sgorio'n aml. Ond oedd ond y dim ar rhoi'r ymwelwyr ar y blaen y fanna. A bosib ddylia fo wedi canfod cefn yr hwyd. Cyfla gwirioneddol i'r Bala fan hyn. Yna 5 yn y wal i'r myfyrwyr. Arsan a Venables sydd ei chwmpas i. Venables yn ergydio! A oedd hi'n daran o ergyd. Ond oedd hi'n syth at Alex Lang. Y myfyrwyr yn clirio. A fe darodd Venables hwnna'n dda. Rwan, os yna gyfle i Met. Dorri fan hyn. Nag os na ddim. A Luke Wall sy'r ôl hon. Wall yn cyrraedd y bel ac yn croesi! A bron i George Newell. Gael i ben at y bel. A sa fo wedi, mi fysa fo wedi rhoi'r bal ar y blaen. Croesiad Luke Wall at y postyn agosa. Daflodd George Newell i hyn ati. Ond yn methu cael y cysylltiad. George Newell. Tynnu bel i lawr, newid cyfeiriad y chwarae. Canfod Luke Wall. Venables yn y canol. Y croesiad teg at Venables! Ac Alex Lang yn arbed reit ar ei linell gol. Oedd hi'n groesiad da gan Luke Wall. A Venables yn codi yn hyderus ac yn cael ei ben ati. Dod dros White. White yn croesi troma. A Caerdydd Luke Wall. Gwaedd am lawio. Dyfarnwr ddim yn cytuno. Price. Taro bel ymlaen. A mi o'na rhywfaint o ffrio ar ôl hynny. Dyfarnwr yn dod ar draws i siarad efo'i gynorthwyydd. Yn ymddangos. Yn ôl stimio'r chwaraewyr, byna rhywun wedi taflu cic. A mae yna gardyn yn mynd i ddod fan hyn. Tom Price sydd yn gweld cardyn melyn. A mae wedi gweld un cardyn melyn yn barod pnawn yma. A felly mae'r ail felyn yn troi'n goch. Luke Wall unwaith eto. Cyffyrddodd bach at Arsan. Croesiad Arsan. Emlyn Lewis yn cael ei ben ati. Ergyd o bell! Nathan Burke. Darodd y foli. A ddi ar y targed. Ond unwaith eto. Yr ymdrech yn syth lawr con gwddw. Alex Lang. George Newell. Croesiad Newell. Chydig yr hi gri i Luke Wall. Mae'r cyfle dal yno. Bel yn ôl at Nathan Burke. Burke. Ar draws o Shannon! A Caerdydd Oli Shannon yn cymryd gwiriad ac yn canfod cefn yr hwyd. Mae'r ymwelwyr yn gandryll. Honni, mae gwiriad oddi ar un ochr yw'r Bala o ddim anw. Mae myfyrwyr yn argoeddiedig. Bo' na gam sefyll a mae'r dyfarnwr ar ôl trafod y peth yn cytuno fy nhw. Dim pwysa ar Cei. Digon amser o godi'r bel mewn i cwrs Cosby. McCarthy yn hannar clirio. Kieran Smith yn brwydro'n i flaen ac i mewn i cwrs Cosby. Smith yn disgyn. Dim trosedd. Baker. Codi'r bel yn i flaen. Yn obeithiol fwy na dim byd arall. Mae wedi canfod Sam Jones. Jones. At Owen. Harry Owen yn y cwrs Cosby. Groesiad o! A fi oedd bron i Charlie Crosby. Sgorio gol fysa wedi torri calonna'r Bala. Rhif 10 y myfyrwyr. Bron a rhoi y 10 dyn ar y blaen. Ond dim ond cic gornel fydd yn y pen draw.